Sige, abet. Ayan. Yan, abet. Oh, wow, abet. Kalakalale. Kalakalale. Oh, Sen! Matugtog, Sen! Diyan na lang. Alam mo na lang. Luklukan! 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 Bimya ko na, eh. Luklukan lang! Luklukan! Bawal! Uy, man tumas! Nanitignan niya yung pera niya. Sen, kini kayo, ah. Kapag tayo nanay. Oh, sige. Lobat ya, lobat ya. Ah, stop kayo. Ah, happy birthday. Bitayain ka na. Alay, signal. Lobat ya, lobat ya. Lobat ya, lobat ya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh, sige, blow, blow. Blow, nanay. Ika, blow, blow. Yan, yay! Oh, daklat. Abitan. Abitan me ito, nanay. Abitan me. Abet. Pakayabit me. Yan. Sige, abet. Ayan. Yan, abet. Oh, wow, abet. Kalakalale. Kalakalale. Reject nyo? Reject niya. Kut-kut me. Nangawan to. Ay, anak. Sable mo lang kay kaya da. Sable mo lang kay kayang da. Sable mo lang kay kaya da. Oh, sable mo lang kanyang kaya kang kaya. Balikan mo, sable mo lang. Sable mo lang kay balikat na, Jen. Ikaw siya na. Ikaw siya. Oh, nasan yung ano niya? Bitawan mo
Picture. Sure. Picture me. Patakog yan. Patakog yan. Ayaw, may tamba. Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.